Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Februarir 11 tarík, 2025. Miu TVr torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TVt honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibo, incáallah. Rohingya ókkol, tuáñra decór azadi fannán eto cóhoz mone nogoijjó. Saito saile Rohingya ókkol aijjó foijjonto sairó mikkáttu komzur táki giyói, ar ducmon ókkol sairó mikkáttu boli giyói. Húlasa gorí hoitó saile, ehón Mog bagittú 40 óite 50 házar foijjonto ektif fouj asé. Ér mazé yar age militerit asíl de endilla fouj ókkol asé, ar hítara dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol solai zane, ar hítara lorair teknik ó zane. Hítara beci ektif adde ettehad asé de hátolla, ar hítarattún beci elómdar manúic asé. Arek saidottu Rohingya zatire Bormar hókumote nargazai dóri táikke thaim híbar mazé Mog ókkole sañs faiyóre Rohingyar uore uçí giyói. Endilla endilla hodún harone Mog hóde híba Rohingyattún bare beca beci cókticali boni giyói. Ehón aró cókticali óiye de keéne buli hoilé, e Mog bagi ókkole Bormar kune kune zai oinno bagi ókkolor loiyó miliyóre lorai gorér. Cúdu Arkanoré kobza goijjé de héndilla no. Yar bade Indiyar torfóttu mure mure Mog bagiré modot gorér. Ar Indiyar ripotar ókkole Mog bagir fokké lekaleki gorér. Rohingyare atonkobadi, suk dahait, háram manúic endilla banaibálla kucíc gorér. Endilla artikal ókkol fottí din neli aiyér. E Rohingya ókkolore Pakistanor ISI e training der buli hoiyóre, ar Islamor oinno oinno fouj ókkoleyó Rohingya ólore training der buli hoiyóre misá asá artikal ókkol Indiyayó gorér, yar bade Mog bagiyó gorér. Mog bagi hóde híba midiyar saidottúyó cókticali, hátiyaror saidottúyó cókticali, ettefakor saidottúyó cókticali. Ehón e Mog bagir loi zodi lorai óiye en óile, e Mogor loi bazile, Moge zodi fissá uçá de en óile, Bormar mazé asé de oinno oinno bagi ókkoló e Mog bagiré sát dibálla aibó. Yar bade Indiya hóde dec híyaneyó Mogoré bol di dilo. Añára Rohingya ókkol komzurot táki giyói. Yar bade firka firka goríyore zar zar moto tete gorí alada alada gorí táki giyói. Ezzonoré ezzone dei no fare, ezzonor hotá ezzone fúni no fare, ezzonolla ezzonottún ador nái. Ettefak hóde híyan bout dure táki giyói. Aijja Bangladecor fúzur kemot aiccé de 8 bosór ói giyói. Añárattún decót za foribó hóde hotá yíanottú fore félai. Aijjó foijjonto Malaysia, Indonesia, Amerika, Kanada, inor mikká sai táikke de manúic házar házar asé. Tura mura hougga maincé lorai gorí añára dec loiyum buli hoiyóre zole zole mehénnot gorí asé de. Lekin éçe kissú kissú zagar mazé sodakoti hóde híyan hom dahá za. Añára kemor mazé asé de Rohingya 10 lak. Iín bekkúlun ettefak ónor bawjude. Yar bade baire asé de aró hár uggwá Rohingya zodi bekkún ek awazor mazé, ek hotár mazé zodi aile, Mog bagir loi bout dhoóñr bol loiyóre lorai gorí baade Allar modot loiyóre kamiyabit foóñsi faribár asé de. Añára emmut Rohingyar bútore edún hátiyaror dhai, kiyóttun hátiyaror bol asé, kiyóttun thiyar bol asé, kiyóttun fil asé, kiyóttun manúicor bol asé. Uún bekkúlun zodi ek platformor mazé aile, ek hotár tole aile, fura takotoré estemal goríyore Mogor fit berai maille, toi baade añára Mogoré hóthaiyóre nizor azadi hóde híyanor muk dekí faijjum de. Ó Rohingya ókkol, ar beci cómoi nái. Ze añcthuwán bosór Bangladec rifujir kemor mazé añára no báfiyóre borbad di félaiyí, yían beci búl goijjí. Ei 8 bosóror bútor fúl toiyari loiyóre Arkanor mazé hámla goríyore etodine dec oddók azad gorí féla foittó. Zodi ce añára aijjó foijjonto toiyarir mazé así, en hoilé tóile añára lorai goijjum de hoñtte? Aijjó foijjonto añárattún strong honó uggwá midiya nái, strong honó uggwá politik goré de guruf nái, strong honó uggwá dec bidecót zaiyóre lobi goré de guruf nái. Kissú kissú maincóre Rohingyar namor uore fua gorai diléyo Rohingya hoçé, tará hoçé, hítara no zane. ARU hóde tonzim íbaré YCA miliyóre banai diyé. Yar baade ARU hoçé, Rohingya hoçé, taráttu honó hóbor nái. Yar baade héndilla aró beca beci guruf ókkol asé. Iín bekkúluno Ruáingga hoçé tará hoçé, endilla hálot ói giyói. Kemor bútore gair kanuni hodún ham ókkol soler. Maiyafuaindóre dalal ókkole Malaysia loi zargói, maiyafuaindóre kidnap gorér, endilla maincóre kidnap gorér, bolotkari gorér. Ruáinggar maiyafuain ókkol Koksbazaror rasta rastar mazé besa kinor. Endilla hádesa unóre rukíballá Ruáinggar bútottu aijjó foijjonto honó uggúa manúic ya honó uggúa tonzim aijjó foijjonto toiyar no ói. Ruáinggar uore zulum óile yíanor insáf loi diballá tonzim asé. Lekin ítara nizam mari boi táikke. Ótolla Ruáinggar ham goríballá sói zagar mazé sói manúic búa foribó. Añára Ruáinggattú no golot maincóre bol no diya foribó. Añára zodi hámica behazor maincóre sát diyat táki, e behazor manúic híbaye añára fura koumtiyaré yó behazor banai rakíbo. Zeilla niki yá Ruáinggar hálot soler. Añára Ruáinggattún ekkán ziníc báfa foribó dé, ze maincé bát hoóre bole zore Ruáinggallá jan foran átot loiyóre lami giyói, íbaré tuáñra modot gorí zo, íbaré tuáñra sát di zo, íbaré tuáñra muhábbot gorí zo. Cúde fir fuzari, dol fuzari, bantana tanatani, lidar fuzari, elaka tanatani. Ei hammín goré de endilla fítorottan zodi aijjó foijjonto Ruáinggar bútore táki giyé óile, e hálot óile añárar decót zai faribár honó nam nicána nái. Mog bagiré zodi 1 bosór thaim dile, 1 bosóror bútor aró 1 bosóror takot ítarattún bari zaibói de. Aijjó Mog bagittún cíyon no boiyé. Eén thaimor mazé zodi añára taráre algai di félai fari héen óile, añárar háir asé. Ítara dóro zonor baade zodi añára leha mari héen óile, añárar cíng bái zaibói de. Lekin Mogoré tuli no farim. 1942-or mazé Ruáinggare ze mara ówa diyé, e mara íbar mazé Arkanot tin baratottún dui barat zaga Mogor hátot giyói. Baki ek barat asíl de hín 2012, 16, 17, ahér 2024-or mazé aiyóre kiliyar bábe fúrai giyói. Ruáinggar alem ókkol, Ruáinggar mastor ókkol, Ruáinggar murobbi ókkol, Ruáinggar nojuwan ókkol, hár uggúa Ruáingga onora húciyar ó, onora bekkún toiyari lo, onora bekkún ducmonollá, ducmonor uore záfi foribálla toiyari lo. Gúmottu uçó, decólla báfo, koumolla báfo. NGO sóri gorá, yían honó tuáñr zibon no. Modorasalla sanda gorá, yían honó onor zibon no. Nizor dec hoóde hían nizor zibon. Eddúr hotágan zodi onora buzíle, hók rastat aiyóre, bekkúlun ettefak óiyore, dec azadillá ham goríba. Eddúr loi hotá céc goillám. Assalamu alaikum wa rahmatullah.